wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hantak nah kayaknya nah. Nyaring-nyaring dulu kita lah. Sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, hanyar gemet. Ya, sebelum kita mulai madihin, ada sedikit pembukaan dulu. Tangguhi lo nah, kawan nah. Napa, napa? Di banyu tu ada iwak lo. Jadi iwak, iwak napa nang mau lamas? Iwak pintit. Salah. Iwak sapat. Salah. Ayo buhan bapak-bapak, bapak bupati kah? Nah, buhi jua nah. Bila bujur nah dapat kupiah nah. Ayo, siapa? Ayo. Dapat? Tangguh ya, dapat ada dapat. Jadi tahu lah iwak napa yang mau lamas tadi? Jadi iwak napa? Iwak nang mau lamas tu iwak bagaya. Kenapa jadi iwak bagaya? Inya bagayaan di banyu, dipicik kawannya ingsang nah. Nah, piciknya kaya itu nah, ibarat ingsang tu hidup. Jadi picik kawannya ingsangnya, jadi kada bahinak di banyu. Nah. Ayo, apa jua pian ada? Walaupun ulun kadada takunan, ulun ada bisi pantun. Keras sakti pakai tungkat bamban. Pakai tungkat bamban, hambat durian. Wahai bupak bupati yang tampan dan rupawan, jangan kada ingat kasih kami sawiran. Asik. Bah, pantunnya dia. Bah, jua pantun mah. Mananya? Ada papan, ada pakaian. Papannya tadi parak bamban. Bapak Bupati memanglah rupawan, tapi kami berdua lebihlah tampan. Bah, pantun kaya ngintu, aku gin ada baisi. Jalan-jalan ka kantor camat. Di higa kantor camat ada urang baarisan. Mudahan Bapak Bupati selalu sehat dan dimudahkan segala urusan. Amin. Ya, mulai aja deh. Mulai. Ya. Assalamualaikum, ulun mangucap salam. Waalaikumsalam, pian jawabakan. Lalu tu pang bingung, pian manyawabakan. Lalu pang babulik kita ka pamulaan. Assalamualaikum, ulun mangucap salam. Waalaikumsalam, kami bari jawaban. Lalu tu panyaring sudah manyahutakan. Lalu pang babulik kita ka pamulaan. Assalamualaikum, ulun mangucap salam. Waalaikumsalam, kami bari jawaban. Tarima kasih lawan kakawanan sudah manyahutakan. Karena pang ulun ini mangucap salam hintadi di pamulaan. Salamat barjumpa lawan ulun batamuan, yaitu Nurul Falak ini diberi ngaran. Salamat barjumpa lawan kami batamuan di dalam acara ini wisudaan buhan Tika Quran. Kami hormati itu Bapak Bupati, nang kami hormati Abah pimpinan yang ada di depan, dan tak lupa bamadihinan. Jangan sampai kami itu kaguguran. Untuk kami ini mari bertepuk tangan. Yang kami hormati Bapak Bupati Hulu Sungai Tengah, salamat datang di Pondok Pasantren ini Darul Inabah dalam acara wisuda santri lawan jua santria. Kami doaakan supaya Bapak sehat walafiat dalam memimpin Hulu Sungai Tengah agar murakata maju dan barokah. Yang ulun hormati Ketua Umum BKPRMI, ngaran sidin Bapak Haji Humaidi, orangnya tinggi mirip aktor India yang ada di TV, mirip banar tukang bubur naik haji, tapi mirip banar lawan Shah Rukh Khan ataupun Ram Punjabi. Dipimpin sidin tika Quran itu maju sakali. Kami doaakan mudahan sidin itu manambah bini. Tapi Pa ai pian harus bapadah itu lawan bini. Bila kada bapadah pian disariki, bisa-bisa kada satu kamar lagi. Gasan sidin tepuk tangan kanan kiri. Yang ulun hormati itu bapak kami, itu Bapak Anco, orangnya tampan bersuara merdu. Bila baca Quran berirama lagu, nada tinggi, nada rendah, itu berliku-liku. Bila mandangar sudah pasti terpukau lawan jua terpaku, baik nang bujang maupun sudah balu. Banyak bibinian nang sudah berharap maupun nang menunggu, tapi sayangnya sidin kada mau. Mana Bapak Anco, ulun kada tahu. Kami silahkan untuk Bapak Anco untuk angkat tangan supaya kami tahu. Mari tepuk tangan gasan Bapak Anco. Yang kami hormati Bapak Camat di Pandawan, orangnya ramah dan setia kawan. Salam hormat kami, kami ucapakan gasan kaluarga pian barataan. Sehat sejahtera kami doaakan dalam membina Kecamatan Pandawan. Gasan Bapak Camat, mari bertepuk tangan. Selamat datang Ketua KBU dari 11 kecamatan, mulai Limpaso sampai dengan Haruyan, Bas Betara, Barabai dan Pandawan, Laslau, Batu Banawa, lawan jua Hantakan. Yang terakhir bat itu di pegunungan. Ketua KBU sangat mirip pahlawan. Ujung tombak masing-masing kecamatan. Maju mundurnya unit tika Quran. Kami mohonkan kepada Bupati yang ringan tangan, insentif sidin tolong tambahakan. Sampai di sini kami bamadihinan, cukup sekian kami lanjutakan. Bila asa rame tolong dangarakan, bila bujur rame mari bertepuk tangan. Tangan. Wan. Wan. Ulun di sini handak mangisahakan cerita tentang sebuah kehidupan. Hidup di pondok sangatlah menyenangkan. Ilmu dunia, ilmu akhirat bisa didapatkan asal sungguh-sungguh dalam pembelajaran. Semua urusan bisa sangat nyaman asalkan ilmunya itu didapatkan. Apalagi nang masih bujangan, sangatlah nyaman mancari pasangan. Misalnya cilai anak pian bibinian, karena ilmu tadi sudah didapatkan. Handak malamar cilai anak pian, amun anak pian belum dapat pasangan, kawa cilai kami diparaakan, karena kami jomblo dalam kurung saurangan. Tolong acil-acil, tolong padahakan nomor anak pian, supaya kami manjalin hubungan lawan anak pian, supaya kami jadi minantu pian. Di punduk ini bukan hanya menyenangkan, pasti jua ada permasalahan. Dari pamasukan sampai juga makanan. Parut asa lapar, kadada sing duitan. Handak bamasak, bahan-bahan sudah habisan. Mulai baras sampai bawang-bawangan. Untung haja ada baisi kawan. Ngaran kawan tadi Maulidir Rahman lawan Kurniawan. Mereka ini selalu hadir dalam kecemasan, dari keuangan sampai beri makanan. Gasan kawan ulun, mari bertepuk tangan. Ulun kada ingat hintadi perkenalan, ngaran ulun Itai Kacamasan. Urang Patai Hambawang itu diberi ngaran, dan tukang hambat labuk-labuk kada karuan, itu ngarannya ini Amang Burhan. Urang Batu Mandi, Kabupaten Balangan. Bila sudah kanal, kalu batamuan nyaman barawaan. Ai kada ingat, balum ada saweran. Ayu Pak Bupati lawan guru-guru, ayu sawerakan. Awak sudah lapah jua kapanasan, karena kipas angin kadada diandakakan. Mana panitia, bila ada kipas ka sini handakakan. Handak ampih balum ada sawiran. Ayu lakasi pian sawirakan, jangan supan-supan, supaya kami kawa kurihingan, nyaman jua ada pamasukan untuk kami berdua. Mari bertepuk tangan. Sampai di sini kami pamadihinan, ulun asa lapah tukang hambat singkal tangan. Ujar kawan ulun, mun kadada sawiran barang bakudakan lawan bupati nang ada di hadapan. Dan cukup sekian, tarima kasih kami ucapakan. Ya, mungkin ini saja yang dapat kami sampaikan. Salah khilaf mohon maaf, mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah, waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.